Song tano aya sa Amman. Sii sa Amman ini na sii kami sa lalan. Aya masafa min Karak ila Amman na manga sakaoras. Miptravel ron. So, kami niyan makaoma sa Amman. Giya Ordon na isa kapiya ini na ingd a manga Arab na pagtoon a manga pamomolan. Tara na ibarat a Sahara na pamomolan iran a pagto. Manina, miyaoma tano sa terminal. Miyaoma tano sa terminal na pagoran. Pagoran. Terminal aya sa Amman. Loba tano sa taxi. Papunta sa Dwar Thani. Okay, punta na terminal. Dwar Thani? Dwar Thani. Magda tano ron nga da tarbo. توافق عليه جامعة. هذا شيء يرجع إلى لم توافق. لم توافق عليه جامعة الدول العربية. السيارة الآن كلها لك. أيضا لم توافق إلا شكرا. شكرا عمو. من الفلبين. دولة الباكستان. فلبينو. وبريطانيا. فقط دولتين. بجوز لاحقا يعني. Kapansin tano saya sa olo na manga palaw. So, kaniran, manga lalan iran, palaw-palaw. Giyangkaya taxi na sii miyokit sa Padian. First time na awal marana sa manya mokit saya. Ito ang tarbo. المقبرة، مقبرة للمسلمين. وين المسيحية؟ نعم. نعم، نعم. أسأل الله لنا ولكم العفو والعافية. آمين. إلى حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. وفي المقبرة اللي عند الوحدات، مقبرة أم الفيران هناك، كل عائلة تشتري لها قطعة أرض وتدفن الأموات تبعتها فيها. موجود يعني، خصوصي وعمومي. في الفلبين، نعم، في مقبرة عامة، لكن بناء على العرف. لم، يعني في عرفنا المرحومين في أرضنا الخاصة. ها؟ لكل عائلة له مقبرة خاصة. وفي عامة. في عامة. يعني هي الأصل كلها عامة، ولكن هذا جزء خاص، هذا جزء خاص، عائلة كذا، هذا فاميلي كذا، هذا فاميلي كذا. هناك المسيحيين يحرقون؟ لا، لكل الأرض مثلًا، هاي مثلًا، هاي أرض للعائلة خاصة. وهم يأخذون المكان خاصة للمقبرة مثلًا. وفي عائلة مثلًا هناك، ولهم مقبرة خاصة أيضًا. متفرق، متفرق، ليس مجموعة. كل بيت يعني مقبرة؟ كل بيت أيوة. لديه مقبرة. نعم، هكذا هو. هنا لا. هنا ما يصير. مقبرة عامة لكل مسلمين المنطقة يعني. نعم. يعني فيها أجزاء خاصة للعائلات. نعم، لكن مجموعة. أيوة. مجموعة. في منطقة أو في مكان خاصة. هذه أرض تملكها الدولة. تملكها الدولة. أي واحد يبغى يدفن لازم يدفع فلوس ثمن القبر. أما هنا ما في. مجانا. عندكم هناك؟ مجانا. في بيته. في بيت المنزل. المسيحيين هناك في البيت يدفنوا. يجب احنا نيجي، إذا جينا من هنا، لازم نيجي الطريق هذا كله ونيجي ندفن هنا. لأنه سكروا هناك إن شاء الله. الآن؟ Hay. ليس معي فكي. محمد. Na paginoman siya sa shay, shay karaki, miyakasarasarap so manga tanor. Ko ba, giya na sikat sa doniya angkaya shay karaki. Assalamu alaikum. شاي واحد مع الحليب. مع الحليب. Pinakamashhur sa paginoman sa shay. Sa shay. Katan so darpa, so khabaya magshay na song sambo, pd dn iyan ko darpa di iyan kalipatan. Sabap sa mapiya so shay ran, shay karaki. Miyakaoma tano sa dowa thani. Song tano dn sa masjid, kasi o ba iyan ako dn, o masjid sa asar. Song ako aya sa masjid. Song tano dn sa masjid. Makan tano dn makaoma sa masjid. Giya Masjid Ilmiya. Oto a pagaloy angkoto a driver. Tanso mona ritiyan. Ninta na baga close-an, kaya na close-an iran. السلام عليكم. كيف حالك؟ I'm fine. Arab na di mamag-English. Ribon tala. Ribon tala so dalam masjid. Giya na khapakay na somold ka roo. Iti pinakamimbar iyan a oto a roo, khapakay ka somold pero siya ko bo pzambayang. Alhamdulillah, miyapasad tano aya sambayang sa mani. Miyasar tano ka musafir. Song tano aya ko dorm. Ko balingan o manga estudyante. Pero sii tano bo taman a. Insha Allah, so pd a kolaola sii sa bd ko manga marit na ba tano ki-record. Assalamu alaikum warahmatullah.